Oh, Mr. Puri tunggu. Terus dulu tak kali baik. Kamera. Kakade. Waduh. Tipralan senam nai, I job left ini bising tipralan senam nai, oh you die pep ini bising tipralan senam nai. Pulau cini media cini korang nak hambai, jadi ini cini partai IPFT Central Executive Committee by, je Jogalijat cini North Domorpur Division partai IPFT ini by, Sakhar mani bisingo cini tinta oncol, apa bisingo cini ompi oncol lenggai, jeng tabuk cini 24 gonta je bon abone jeng tini orwa bon no naikani khai te coba khaile tunggo te cini tini no coba wa gobang ma cini tiprelana hamjang nai cini lukurok oro phaisok paijak te jeng tabuk reli khanin bokak thang tunggo jeng reli ni maidome cini do farno jeng phuna muchunggo je jeng sothik cini boro thangnani muchungkha te tiprelana manan muchungkha hai khlaiei jeng tini wa te bo cini central committee ni engai jara Delhi thangjak ani minister te ani MLA ro already boro 11 ta somoy boro Delhi o cini minister cini home minister be malai nai te borni je tamo kogri cini Delhi kendra song obono jeng nasing tongnai
tei tini ni je borok dili thangmani kok chini thano phaisok pai gangke chung saimane je chini dofani bagi kendra sarkar tamo samung khaine khaya abo chini minister ni bisingo tei chini MLA ni bisingo chung khananai aboni yagulo jodi tini ni je choba yakaba andolon je chini kendra sarkar chini bagi kono ekdom mungsa samung khaya angke buskango chung tei bo choba kotor khaine abo chung wanchu laijak tei aro tini jara phainai ani taku bukuk chungno joto ni thano boi mungtongnai je chini tini ni je main movement hangke chini tipralet aboni logyo tongo chini je chini et chidilo chini kok borok basala je ba kok borok kok thaibe ke chini borok na porinani te oma haike tebo chini je lai thangnai chini September maso chini kendra sarkarok jeta chingno hyper majority committee khairi mane abo tak pojonto karyokari khaijeria abo dakti dakti karyokari khaijeren bagai tebo oma haike chini jeta je chini khainai je salo chini dofarok je tika hamaniya এবং স্কুল কাহাম চিনি এডিসি এরিয়াও করে আবার দাতি দাতি কে চিনি কেন্দ্র সরকার খেলারিনান বাগৈ जों তিনি কাইসা কতর চবা খাইতঙ্গো এবং মুভমেন্ট খাইতঙ্গো বনি বাগৈ যত আনি লুকরং থানে কইনাই চিনি সমস্ত সারা ত্রিপুরা 33 টা ডিভিশনে বাদেও যারা যে জায়গাও চিনি লুকরক চিনি বুংথাইবার তংনাই যত খাসি হই ও চবাও সামিলিংনানি বাগৈ খাবে খবে কই যাও যতনা হামবাই